Hanboka Sarthe Teron arong along ta birta rongker karkli pon. Pini January 5, 2025 arni number Duarbagori MAC constituency under Hanboka Sarthe Teron arong along ta birta rongker karkli pon. Karbi Anglong angkangpi along ta January 5 arni ta rongker arkli pon laplo, lasonsi thakthaksi Hanboka Sarthe Teron arong along ta mesen pen birta rongker arkli ponlo. Labangso along kurusar atum lake Dhoni Teron GB, Prodip Killing, Darsing Hanse, Rukasen Teron, Ronjit Killing, Harrison Teron, Data Hanse, Roben Hanse, Joyson Hanse, Lawrence Hanse atum pensi arkli pon pen vomut vokan ta mesen. Kerapdun abangphu lake Prodip Killing bijon, Ramson Hanse poisa 500 lapen Joyson Hanse han lapen kurusar apindengpi pajir pon. Kurusar atum pen pachini pon ke, pining aningkan kangthim ke chongdat chotelo, chori cholan anta mesenji pusi than pon ningke. Laxmi Juri pen birta pangdak pon Raja Rongphar, News 24 Karbi Anglong.